Tjauki, minä olen Nele Kirsipuu. Mä olen tytruk. Ja minä teen videosid, kus ma enamjaolt räägin enda arvamust, asjadest, mis mind huvitavad, mis mulle olulised on. Ja teistes videotes ma olen lihtsalt loov ja lahutan meelt kas tantsu, laulu, karakteritega. Võt nii. Mul on väga hea meel, et minu video, mille pealkiri on jutt eestlastele, et seal all jutustatakse ja sellele mõeldakse ja mulle antakse märku, mida mõeldakse. Ma tänan. See on unistus, et ma saaksin rääkida kellegagi, et ma ei räägi tühja ruumi ja et see on, et see puudutab kedagi. Mina suudan puudutada kedagi. See on mulle väga ta ei ole lihtsalt, et see on, mul on hea meel, vaid mul elu käib nagu. Ma saan kaasa mõelda ja eriti tänulik olen ma neile kirjutajale, kellel on päriselt midagi öelda ka, et mõni kirjutab lihtsalt mürgiselt, lihtsalt midagi, et öelda, aga kui sa ei suuda enda mõtet kokku võtta, sul pole vaja mulle fakte saata, eks ju, vaid mis su mõte on ja see on võim, nagu see on minu jaoks selline enda nagu väljendus ja oskus enda mõtet kokku võtta. Ja mina õpin seda ka ja see on, ma arvan, selline vastastikune. Igatahes ma tahaks nüüd vastata mõningatele asjadele, siis, sest et ma arvan, et sa saad muidugi lugeda neid kommentaare minu selle jutu eestlastele video all YouTube'is. Aga ma vastan siin ka mõnele ära, millele, sest et ma arvan, et see on nagu paljudele ilmselt sama küsimus on ja, või noh, mingid samad teemad. Ja ma ei hakka kõike nagu, üks on mul siin, mis on Hardi Uutma, aga seal on dialoog, sealt saab lugeda ja seal on kõik kirjas, mis mina arvan, seda võid lugeda. Nüüd on siin näiteks järgmine, Andres Vodja. Veenmuses jääb ikka palju puudu, demagoogia on see vist. Muster näidis, välja tuleb selgelt lapsblogi ja nartsissistlik olemus, ja meeletu tähelepanu vajadus, iga teine sõna, mina, mul, minu, oma, enda ja nii edasi, hõige eestlaselt. Mm-hmm. Ja sellele ma kohe vastan, ma tänan kõigepealt, ma saan aru sinu mõttest. Veenmuses jääb puudu, no ma ei saa sinna midagi parata, eks ma räägin ja ma räägin, ma olen ka siin enda videoblogis, ma teen muide videoblogi peaaegu igapäevaselt üle poole aasta ja YouTube'iga olen tegelenud niimoodi no väga pikalt, sest et ikka esimesed videod olid mul ikka aastaid tagasi ja kehad kuumad on selline, mis sai nagu, läks nagu YouTube'is selliseks nagu fenomeniks, mis on tore, aga veenmuses jääb puudu, ma räägin enda arvamusest ja ma olen ka varem enda videoblogis öelnud, et mina räägin ainult ise endast, sest ma ei saa panna kellelegi silte peale ja ma väga teadlikult kõik, mida mina ütlen, on minust. Ma omastan selle, ma võtan vastutuse selle eest, mida mina ütlen ja ma ei saa mitte kellegi kohta öelda. Selle pärast ma väga teadlikult ütlen ainult mina, sest ma ei saa kellegi teise eest rääkida. Ma olen sellest teadlik. Ma ei saa kellelegi sõnu suhu panna. Ma ei saa kellelegi öelda, kes ta on. Ma ei saa sul öelda, et ja siis sa mõtled nii. See on nagu käib vastu ju. Sest et siis sina ju tead ise, mida sina mõtled, eks ju. Ja minu videoblogi on ainult minu arvamus. Ja võibolla ma tsiteerin kedagi teist vahel. Või ma loen, ma olen teinud siin on ju Hargi filosoofia harjutusi ühest raamatust. Ma olen teinud terve selle raamatu läbi 101 argi filosoofia harjutust. Ma olen kõik need harjutused läbi teinud ja ma olen siit kogu selle raamatu ette lugenud ja tsiteerinud. Selles suhtes ma saan sellest raamatust rääkida. Nüüd järgmine asi. Ma arvan, et selle sai, ma sain siin enda asja välja öeldud. Okay. Lapsblogi ja nartsissistlik olemus.
Mis see demagoogia on? Selle ma uurin välja. Demagoogia. Inimese mingi värk või? Okei, ma olen selles, seda mõistet ma pole kursis. Aga nartsissistlik ma olen küll kursis. Lapsblogija ka. Ma olen 24-aastane. Okei. Ja ma olen lapselik. Ma tunnistan. Ma olen ja mulle meeldib nii. Sest et siis ma olen puhas. Mm-hmm. Nartsissistlik, see tähendab enese imetleja, eks? Ja ma imetlen ennast tõesti. Aga ma imetlen ka kõike muud. Väikseid asju elus. Noh, bla bla bla. Ma lähen siin enda õigustuseks. Ma saan aru, mis sa mõtled. Ma olen tõesti tähelepanu, ma vajan tähelepanu. Sest et ma ei taha midagi muud teha. Ma ei taha tööd teha. Vastik! Ja ma kasutan neid vahendeid, mis mul on. Ma praegu, mul see ei too sisse nagu. Ma pean kõrvalt tegema tööd. Aga ma arvan, et kui mul on piisavalt usku, et ma midagi siin teen, siis ma saan ka tasutud. Ja see ei ole kuidagi ebaõiglane. See on õiglane. Või noh, mis õiglane? Ma lihtsalt üritan. Ma üritan lihtsalt jääda veepinnale ja ujuda igapäeva, mitte uppuda. Et jah, ma vajan tähelepanu. Sest et ma olen esineja. Ma oskan laulda ja tantsida ja see on minu veres nagu. Ma ei oska neid numbreid, ma ei oska neid fakte, ma ei tea sellest. Ja ma ei, see nagu aja mul siit katuse lihtsalt sõitma. See on liiga palju nagu minu jaoks. Ma olen pealiskaudne, ma olen lapselik. That's it. Nii, võtame järgmise. Keegi Total Bottle. Total Bottle. Hei, üritad hetkel inimese... Vaatame, siin on veel midagi. Üritad hetkel inimese loomuse vastu võidelda. Ning kas on siis üldse vahet natsionalistil, homofoobil või rassistil? Mõtted on sul ilusad, aga proovi ka veidike teaduslikumalt poolt vaadata. Või rohkem fakte sisse tuua mõnes videos. Näiteks see, et kas pagulased, kes üle piiri tulevad, on ka ikka kõik nii nimetatud pagulased. By the way, ka mina olen üks neist, kellele meeldib Eestis elada. Mulle meeldib, et sulle meeldib Eestis elada. Me jagame midagi. Me jagame sama armastust. Ja? Sama, näeme sama ilu võibolla. Nii, alustame. See oli kommentaar Total Bottle'ilt. Üritan inimese loomuse vastu võidelda. Me tõesti oleme loomad. Aga inimesel on võime kontrollida oma mõtteid ja teha valikuid. Loomuse vastu võidelda, me võime alateadlikult teha tõesti loomalikke asju. Aga inimesel on midagi rohkemat. Kui loomal, me võime olla lihtsalt loomad ja on instinktid ja värgid kõik nii. Aga elul on nagu rohkem ka ja ma ei võitle millegi vastu. Ma tõesti ei võitle ja minu jaoks ei pea mitte keegi muutuma. Ja see ei olegi võimalik, keegi ei või olla võimeline muutuma. Lihtsalt, kas me oleme teadlikud, mis meil on nagu, või mida me teeme või mis ajal me reageerime, mis me noh, siuksed värgid. Ma ei taha, vaata, ma olen hästi intensiivne ja ma võin tulla ründavalt, sest et mul on mingid asjad väga tugevalt, vaata, mida ma tean enda kohta ja mis on minu tõekspidamised ja siis ma võin olla hästi, ma olen hästi intensiivne selles suhtes. Nii et ma vabandan, oot, ma võtan pausi, sest et ma ei taha, et ma läheks liiga nagu intensiivneks. Võtame selle tempo maha. Sest et ka mina ei taha ühtegi hetke mööda lasta, ilma et ma seda endale teadvustaks. Ja tsiteerides enda õpetajat, kes on, kelle nimi on Jan Lavensant. Teda ma olen Oprah kaudu leidnud. Oh, Oprah, mingi Oprah tsitaadid sulle. On jah, ongi. Ja tema ütleb, et
kui me muretseme, siis me ei märka, mis on, siis me magame maha selle, mis on praegu. Pole mõtet, olla on siin. Sest muidu me magame maha selle, mis oli ja siis pärast mõtleme, et oh, oleks võinud rahulikumalt võtta, oleks võinud näha, mis seal oli. Et mitte tormata kuskile. See on selline nooruslik värk ka, et kuhugi tormata, juba olla vanem, juba saada kuskile, aga olla siin. Muidu magad maha nooruse. Noorus on läbi niimoodi. Alles eile, ei üleeile, kui oli jaanipäev, oli viimane ilm, olin, ootasin bussi ja üks, ta võis olla 80-aastane naine, tuli, istus minu kõrvale ja siis kuidagi hakkasime jutustama ja siis ta vaatas mind ja ütles, noorus, läheb nii kiiresti mööda, et ei pane tähelegi. Nii, rahulikult. Võtame järgmise. Ehk siis, võitlen loomuse vastu, ei võitle. Ma räägin enda arvamustest ja enda muredest. Ma jagan, ma olengi inimene. Ma tahan jagada. Ma tahan anda märku, et ma olen siin. Ma olen olemas. Kas sa märkad mind? Kas sa kuuled mind? Kas ma lähen sulle korda? Kas ma olen okei? See on inimlikkus. Kas sa võtad mind vastu? Ja on raske võtta. Nii. Kas on üldse vahet natsionalistil, homofoobil või rassistil? Nii, siin lähevad mõisted on ja kus minul aju väga ei võta, aga ma proovin. Natsionalist on eks ju see, kes arvab, et mõnest rahvusest inimene on vähem inimene. Homofoob arvab, et mõne seksuaalorientatsiooniga inimene on vähem inimene. Ja rassist on, et mõnel nahavärvil mõni nahavärviga inimene on vähem inimene. Ja ma tõmban sellele võrdusmärgi, jah? Sest et kes oleme meie ütlema, kes on rohkem kui teine, kes on, mis selle tarkusega on pismist või noh, mis vahet seal on, kes targem või me oleme ju erinevad. Ma ei oska matjat näiteks, ma oskan esineda, ma ei ole sellepärast vähem. Ja mina tean seda õnneks. Ma olen kuulikindel selliste teemade vastu. Mind ei puuduta see, sest mina tean, kes ma olen, vaata. Aga mind teeb väga muralikuks need, kes ei ole saanud näiteks enda vanematelt nii palju tuge või nii palju seda, kas või see on see, sa ei pea isegi tore muidugi, kui öeldakse, et ma armastan sind või et sa oled midagi väärt. Aga isegi, ja see on nagu mega, seda võiks ütelda. Aga vahel on isegi silmapilgust näha, et minu vanemad, kui ma olin laps, isegi kuidas nad mind vaatasid, ma tundsin, et ma olen midagi. Ja see kasvatab minust tugevust, aga kui on need, kellel ei ole sellist jõudu või nagu sellist kaitset antud enda vanemate poolt, nad võivad jääda uskuma, et nad on vähemad. Ja see on tappev, no. Võivad jääda uskuma seda, mida neile öeldakse, et nad on vähemad. Mõtted on sul ilusad. Ma tänan. Ma proovin need ilusana hoida. Aga proovi ka veidike teaduslikumat poolt vaadata. Ma ei saa. Sest et mul ei ole aega sellega tegeleda avata. Ma ei saa statistikaga ja numbritega enam. Me oleme kaoses praegu. See on nagu teada. Meil ei ole aega enam selle kamara juraga. Nüüd peab hakkama endal. Ma ei tea. Ma ei oska öelda. Mul pea ei lõikagi. See on keegi teine, mingi teist sorti inimene. Ma ei ole ju mingisugune teadlane. Ma ei saa kõike olla. Ma olen ainult siuke, milke ma olen. Ja ma ei saa enda elu maha magada nina raamatus olles. Miks ma siis üldse siin elan, kui mul nina kogu aeg raamatus on? Mingil ajal küll,
aga ma I prefer living nagu. Ma eelistan elada nagu. Ja sa ei pea, sa, ma ei ole teadlane. Ära võta mind kui teadlast. Ma olen öelnud, mis ma olen. Ja sellest ei pea midagi muud ütlema. Või nagu mõtlema. Ja ma loodan, et kõik, mis ma ütlen, et see ei tule nagu, see on praegu ühe poolne on ju. Sest et sa ei saa vastu öelda ja ma vabandan selles. Ja see paneb sind nagu kehvasse olukorda, eks ju. Ja ma saan aru, sa lihtsalt küsid on ju, et kas nendele sina tõmbaksid on ju, nationalist, homofob, rassist, kas sa tõmbaksid neile võrdusmärgi. Ja ma lihtsalt vastan sellele, ma ei hakka midagi muud sinule ütlema. Sellepärast ma ütlengi alati enda kohta. Et kui sa tahad mulle vastata, siis sa võid mulle videos vastata. Võid veel siia kirjutada midagi. Või mulle nelekirsipu@gmail.com kirjutada. Saad olla enda sõna öelda. Näiteks, siis läheb edasi siin. Fakte videosse tuua. Ma ei viitsi. Nagu. Ja ma olen nagu öelnud, et ära võta mind faktidena. Nagu. Ma lihtsalt räägin seda, mida ma tunnen. Ma olen naine ja see ei ole muidugi, see on siin vale öelda. Sest et see, ma vabandan naistes. See oli väga kohatu ja mind alandav. Aga ma lihtsalt tunnen, et ma olen natukene, mõtlen teisiti. Näiteks see, et kas pagulased, kes üle piiri tulevad, on ikka kõik nii nimetatud pagulased. Ja mina saan aru, vaat ma ei ole väga palju uurinud selle kohta, aga ma saan aru, et pagulasi Eesti valib. Ja saab valida ja kes see tuleb, kes ei tule. Nüüd need, ja see on ju, need on pagulased, eks ju. Need, kes tulevad illegaalselt ise kuidagi, no neil võivad olla igasugused asjad. Meil on ju ka smugeldatakse siin igasugu narksi ja kõike sisse ja eestlased välja poole ja... Ja noh, igasugus igadusi tehakse ja muidugi ma ei poolda seda. Keegi, või noh, kõik peaks olema nagu läbipaistev, et sa ei tule, et sa ei suru ennast peale. See on minu arvamus. Nii, ja järgmine, vaat järgmisele ma olen pikalt vastanud. Siin on, pole midagi otseselt öeldud, on lihtsalt väga mürgised oldud. Ja seda ma olen siia kirjutanud Aadu Sihkel. Ma vaatasin, et Aadu Sihkel on muidu ka internetis kõva kommi ja et no selles mõttes on okei. Jah, mul... üks on just veel tulnud. Total Bottlilt. Ma video lõppu ei jõudnudki, armusin ennem ära. No näed! Potlel rääkis siis seda homofobide, natsistide ja rassistlike selle kohta. Et siis mul on järgmine video on ju, kuidas armastada. Ja siin toib ootas, et video lõppu ei jõudnudki armusin nii ennem ära. Tore ju. No näed. Aitab. Veel jutt eestlastele. Seda ma lugesin. Andres Sarmu. Vaatame. Ja mitu pagulast siis Lilleke on valmis personaalselt enda juurde ära majutama. Ja vaatasin ka videot ja üritasin aru saada, millest jutt. Ootasin küll midagi muud. Midagi sellist, et kui ma pagulast majutan, et siis kui tore meil on mõnus ja kõik on kõige, aga tutkit ei olnud, sisu ei vastanud pealkirjale, ma tean. Selle asemel tulid oma videod vaadates pähe mõte. Turassel ja Red Bull, need olid esimesed kaks asja, edasi juba seeneaeg ei ole ju veel käes. Et kogemata valed seened pannil korjanud, tabletid võtmata või hoopiski valed tabletid. Ma tõesti tahtsin aru saada selle video üllitusest tegelikult ka. Päästis selle loo minu jaoks info videoklippi all, kus kirjutasid kategooria, komöödia, litsents. Standardne video või YouTube litsents. Selge, kui on tegemist komöödia, järelikult oli lugu mõeldud naljana. Nali aga on meile tervendav. Osad inimesed aga ei saa teine kord naljast aru.
Ja ma ei mõelnud seda naljana, aga ka järgmises videos, mis ma seda pärast pagulase video tegin, oli see, et see video või tähendab video pealkiri on eksitav. Sest et ma ei majuta pagulast. Ja see on lihtsalt provokatiivne, et sa vaataksid minu videot. Et tõmmata tähelepanu. See on tähelepanu tõmbamiseks. Ja ma vabandan, kui keegi tunneb ennast, nagu, et ta oli petetud, sest mulle ei meeldi ka see, kui on pealkiri üks ja sisu teine, aga selles suhtes mina olen, mul ei ole võimalik siin pagulast majutada, aga võibolla on, kui madrats on ja mis ma tahan ka öelda, mis ma olen ka varem öelnud, et... Pagulane ei ole nagu eestlanegi. Sa ei saa seda üldiselt võtta. Iga eestlane on erinev, iga pagulane on erinev. Ja on normaalseid. Mis mõttes normaalseid, vaid heatahtlik, inimlik, kes ei oleks inimlik, aga kui me natukene teaksime, kes on, siis mina võtaksin küll kellegi enda juurde. Ja ma saan alati valida enda külalisi, eks ju. Sa saad valida, kes tuleb sinu juurde, ei ole mingi suvakas. Ja samamoodi Eesti valib, kes tuleb tema juurde. Need ei ole mingid suvalised pagulased, vaid need on välja valitud külalised. Ja mina, ma ei oleks vastu tundma õppima, kes on see pagulane. Mõtleda tuleb kuskilt täiesti teisest kohast. Nüüd tal on... elu võimatuks muutunud enda kodus. Ta on sunnitud välja tulema ja ta tuleb siia. Tal on kõik uus. Ta elab uues kohas. Võibolla tal on pere. Ta teeb oma tavapäraseid asju oma pere keskel. Ta tuleb välja, ta otsib tööd. Kus ta saab tööd? Äkki saab tööd kassapidajana, saab tööd. Kui ta on kõrgelt haritud, ta saab võibolla tööd mingis firmas, mingid olulisel kohal või mis olulisel kõik on suhteline, nii et ta saab tööd kuskil kontoris, eks ju, ta suhtleb välisklientidega või mis iganes. Ma ei tea, mis tööd tehakse, sest et ma ise olen videote tootja, mina tegelen sellaiste loominguliste tootmistega, et ma ei tea väga, mida seal nagu aetakse. Ja. Et mind huvitaks ja ma oleks nõus, mul ei ole lihtsalt väga pakkuda, ma arvan, et riigil on rohkem pakkuda, sest et mina elangi selles toas nagu. Ja see on minu olukord, aga ma ei lase ennast olukorral defineerida ja ma tunnen ennast siin väga hästi ja ma tean, et ma ei jää siia, aga selles suhtes praegu on mul kõik parimas korras osalt öeldes. Võt, need olid minu nagu ütlemine. Ja mulle meeldib see dialoog. Mulle meeldib, et inimesed annavad endast märku. Ja ma olen valmis nagu suhtlema. Ja ma olen aus kõiges. Ma olen tõesti läbi paistev. On küll mingi ruum, mis jääb alati minule, kuhu keegi ei saa ligi peale minu ja elu, aga mis on minu püha koht, aga muidu ma ei varja mitte midagi ja ma ei ole mingisugune kellegi eest kost ja ma ei ole mingi kinni makstud mingi rääkija. Ma räägin enda arvamust, ma olen läbipaistev sellepärast, et ma ütlen suuri asju, ma vastutan enda sõnade eest. Ja ma ei salatse. Mul on nii palju videosid, sa saad kõike nagu näha. Muidugi ma ei jaksa jõua kõike rääkida, mida ma mõtlen ja mida ma teenan. Aga see, mida ma tahan jagada, see saab jagatud. Ja siin ei olegi rohkem. Ja ma ei ole teadlane ja minu jaoks on faktid. Sest et kes meile fakte toodavad? Ma olen ettevaatlik faktidega, sest et iga seisukoha kinnitamiseks võib leida fakte. Kui sul on seisukoht, siis sa raudselt leiad fakte. Okei.
mis ma sellega nüüd tegema siis peaksin? Elan õnnelikumalt, kui ma tean fakte või? Või olen targem? Ma loodan, et mina teen parimalt seda, mida mina oskan. Ja kui sina oled faktides parim, siis sa teed seda parimalt nagu. Ma tõesti ei jaksa kõigega tegeleda. Ja inimene ei olegi mõeldud kõigega tegelema, sellepärast me olemegi siin kollektiivselt. Kõigil on midagi endast anda, ja kõigil on mingid omad tugevad küljed. Ja mul on väga hea meel, kui sa ütleb mulle fakte, mis on nagu need faktid, mitte mingid pikad jutud, konkreetselt. Mul on väga hea meel, kui sa, sest et ma ei jaksa kõigega nagu selles seda läbi ammustada, et kui sina oled selles väga hea ja lugemises väga hea, siis jess, sind ongi vaja mulle võibolla. Või no, ja ma arvan, et sulle on mind vaja. Eks ju, et see on kõik selline vastastikune, see on minu jaoks inimeseks olemise selline asi. Ja teeme selle asja lõbusaks siin lõpus. ma laulan sulle ühe laulu. Ma loodan, et mul on sõnad meeles. Ma teen seda koos Midridega. Midrisid ma tean. Ja mina olen küsinud, kas ma võin nende muusikat kasutada. Ja ma võin nende muusikat kasutada. Ja Midrid on üks Eesti viiuli trio. Ma olen nende muusikat palju varem kasutanud. Ja ühes minu lühifilmis, mis ma olen teinud koolis, on üks viiuldajatest. Sänni on mulle ka selle video või tähendab heli muusika, nagu originaalmuusika sinna mänginud sisse. Nii, ja ma laulan koos nendega. Siis mul on sõnad ka meeles. Jumalast hea. Siin Herra liilusaed, siina edasi ilus lind, lind tema sööb, liha ja leiba, mis tema joob, õlut ja viina. Valge villa vakkases, mis tema ära rikku, Petter sellid peedi juured. Indrek hella poisike, võttis püssi pööningulta, käsi rauad kammerista, haamid aida lae pealt, kuulid kummi nurga pealt, tongid tooli posti otsast, rohu roosi poti seest, laskis linnu tiiva alla. Siin Herra liilusaed, siin aedas ilus lind, lind lendas üle aia, kell on püssi võtku kinni, kell on
selline õpetlik lugu sulle. Tüdrukute tiiva alla ei tohi püssi lasta. Nii uljalt. Ja tüdrukud ei tohi lasta püssi lasta enda tiiva alla nii uljalt. See ei ole hoiatus. Ma loodan lihtsalt, et kellelgi ei teki kahetsust ja probleeme. Armastus on midagi ilusat. See armastus ei ole seotud püssidega. Võt nii. See oligi Nele Kirsipuu arvamusnurk. Ma tänan sind, kui sa oled nii pikalt ära vaadanud. Tšau, kakau.